I will give you back. Be Alex. Hey, ¿qué onda amigos de YouTube? Bienvenidos a su canal favorito, I Like You Back. En este video tutorial les voy a mostrar un programa parecido a uno como los que usa Wherever Tomorrow, como los que usan los que ya hacen más acá efectos profesionales, acá ya tú sabes, de efectos de audio, ¿vale? Es uno parecido a uno que está en Mac, como saben, no recuerdo el nombre, es uno muy raro, pero este está para Windows. Se llama Acústica Mixcraft 5. Es la versión final, es la versión completa, está en inglés, pero es bastante buena. Aquí pueden hacer efectos de sonido como por ejemplo los que pueden ver en nuestros videoblogs, los que pueden ver acá. Por ejemplo acá yo los tengo. Son estos tonos. Y esto los pueden hacer tonos así, los pueden hacer como este. Y bueno, ya que abrió el programa, les voy a hacer un review rápido para que lo puedan usar. Y aquí te aparece que tú puedes grabar una voz, por ejemplo, puedes grabar algo con tu micrófono y lo puedes editar también, o lo puedes agregar un estilo de música ya prediseñado, o puedes hacer uno con instrumentos. Yo en mi caso, pues, eso lo estoy dándole aquí en medio, música prediseñada. Le dan aquí, les aparece esto, le dan later y efectos de sonido que hay aquí predeterminados. Por ejemplo, vamos a ver, lo único que tienen es que hacer es agregarlo aquí. Se los va a agregar la línea de tiempo, le dan que sí para que lo reutilicen. Se los va a agregar la línea de tiempo y como ven tienen 5 canales para utilizar audio track. En los otros son adicionales, pero también los pueden utilizar poniendo audio. Obviamente pueden ajustarlos a la línea de tiempo, por ejemplo. Son efectos de sonido bastante buenos. Como por ejemplo, simplemente, bueno, es una lista.
Ahora lo que ustedes van a hacer para guardarlo, pues van a sacar lo guardan en mi caso en el escritorio, le ponen un nombre en específico y aquí abajo le van a poner MP3. Esto así lo dejan, acá les ponen la esta, le pueden dar editar, le pueden dar high quality para que se les haga grande más y ya le pueden dar guardar. Acá les apunta y listo. Les voy a dejar el link de descarga en la descripción del video. Lo instalan, es fácil de instalar, sí pesa poquito, pero créanme que vale la pena. Acústica Pink Track versión 5. Final, no necesita crack, no necesita serial, como ven está en inglés, pero está bastante bueno. Y bueno, esto ha sido todo del video tutorial de hoy, espero que les haya servido. Si tienen alguna duda sobre este programa, tienen algún problema, tienen alguna duda, me pueden comunicarlo, me lo hacen saber y así yo poderles ayudar, ¿vale? Ojalá y se la pasen muy pero muy bien. Este videoblog el próximo viernes va a estar muy pero muy bueno, así que espérenlo. Y bueno, eso sería todo. Soy su amigo Alex, de I Like You Back, y estamos fuera.